Isikolo sikummandla wentswela-ngqesho nobugebenga sakhelwa abantwana abamalunga ne-1,000 kodwa sisindwa ngumthamo wabantwana abangama400 ngaphezu kwelo nani, nto ibangela ukusindeka kweziseko. Imeko ibingentlanga kakhulu, kodwa ke besisebenzisa izindlu zangasese. Kwade kwafika ke uShane wayibona imeko, wabona izindlu zangasese zifuna ukuphuculwa, weza ke nabasebenzi abathile, kwafakelwa ii-tiles, kwapeyintwa, kwafakelwa amacango, yabe ke noko yaphucuka imeko kunaqala. Ufunde kwesi sikolo naye amabanga phantsi uShane Titana uthi injongo kukuphucula intlalo-mpilo yabantu bendawo. Uhambe ecela kwaboshishino nababucala esithi kakhulu ufuna ukunceda amantombazana. Uninzi athi ulubukele lukhuliswa ngoomakhulu ngemali yendodla. Sidonate i-sanitary pads, i-school uniform ne-school stationaries. So senza kwizikolo apha elokishini, sesiphumene kwezinye indawo eDal, eHermon, apho sinceda khona uluntu elihlelekileyo. So kulapho ke, and mainly sifocusa kubantwana abangamantombazana, ngoba apha eMzantsi Afrika kunzima uba ngumntana wentombazana. Bayadlwengulwa, bayabethwa, bayabulalwa. So it doesn't have to ba kubethwa owasekhaya kanye kubulawe owasekhaya ukuze nami ndenze into ukunceda uluntu. Nanjengoko ekhula amaqondo entlupheko ezilokishini namakhwelo akwangako oncedo, uTitana naye ehlabelakhe ukuba nabananga binza nangaluphi na uhlobo. Thandiswa uMawu, weendaba zeSABC eKapa.